Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, basuo baliak kito sanak dan dunsanak di mano pun barado. Semoga dunsanak sehat walafiat dan dimudahkan rasakinyo oleh Allah. Amin, Allahumma amin. Oke sanak, video kali iko perjalanan dari Kelok 44 sampai ka Maninjau sanak. Jadi sanak nan baru bagabuang di channel ambo, jangan lupo support ambo dengan cara tekan tombol subscribe, like, komen, dan share, agar dunsanak tidak ketinggalan video-video terbaru dari ambo sanak. Oke sanak, ikuti trip jalajah nagari ambo. Iyo sanak. Semoga dengan video iko, bagi dunsanak nan lah lamo indak pulang kampuang, nan taragak jo kampuang halaman, semoga lapeh taragak dunsanak mancaliak kampuang sanak. Jadi, bagi dunsanak yang nio request, silakan tulis di kolom komentar untuk trip jalajah nagari berikutnyo sanak. Jadi dunsanak yang lewat di Maninjau iko sanak, sabalun bayua, jadi sapanjang perjalanan nanti ado oleh-oleh khas di siko sanak, seperti palai rinuak, paiek, ado pensi juo sanak. Jadi sanak nan suko kuliner, silakan berkunjung ka siko sanak. Jadi dakek siko lah sanak, kiri kanan ambo. Jadi banyak pedagang oleh-oleh siko sanak. Silakan dunsanak mancari apo nan favorit di sanak. Jadi makanan siko masih tradisional juo sanak. Jadi di siko bagi dunsanak yang nio istirahat, jadi sabalah kiri ambo iko ado musajik sanak di tapi danau. Jadi di musajik iko bisa dunsanak istirahat dalam perjalanan. Jadi di siko spotnyo rancak juo sanak. Iko lah masjidnyo sabalah kiri ambo sanak. Bagi subscriber ambo yang alah bagabuang dan yang baru bagabuang, bantu ambo share videonyo yo sanak. Jadi, supayo ambo labiah semangat mambuek video berikut-berikutnyo sanak. Jadi, dengan video iko bisa ambo mambuek video yang labiah rancak lai sanak.